Уӕ хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Цыбырӕй районты хабӕрттӕ куы цы хабӕрттӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй уал Кировы районы администрацийы тыххӕй фӕйнӕ 8000 сомы фиддзӕн физикӕ ӕмӕ химийы ахуыргӕнджытӕн. Ацы предметтӕй ахуыргӕнджытӕ фаг нӕй ӕмӕ цӕмӕй ӕндӕр районтӕй сывӕллӕтты ахуыр кӕнынмӕ цӕуой, уый тыххӕй сын сӕ мыздыл ноджыдӕр ма ӕфтаудзысты. Горӕтгӕрон районы та ӕвзарынц, ацы аз дӕрддзӕф хъӕутӕй интернет кӕмӕ бауадздзысты, уыдоны. Адӕм схъӕлӕс кӕндзысты зӕронд Саниба, Дӕргъӕвс, Хъобан ӕмӕ Хъӕрмӕдоныл. Фылдӕр хъӕлӕстӕ чи ӕрӕмбырд кӕна, уыдоны сифтонг кӕндзысты интернетӕй. Беслӕны дарддӕр аив кӕнынц фӕлладуадзӕн фӕз. Уыдзӕн дзы спортивон ӕмӕ сывӕллӕттӕн ирхӕфсӕн бынӕттӕ, фонтан ӕмӕ амфитеатр. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой афӕдзы кӕронмӕ. Къора Урсдоны та цӕрджытӕ сӕхӕдӕг батыхстысты, цӕмӕй хъӕуы сывӕллӕттӕн хиирхӕфсӕн бынат фӕзына. Хъӕуы цӕрӕг Гатеты Иринӕйы рагӕй фӕндыди кӕстӕртӕн ахӕм бынат саразын. Ӕрыгон чызг Дыгуры администрацимӕ цалдӕр хатты бацыди ӕххуысмӕ. Раци рабоны ма иу нӕ, фӕлӕ дзы ӕртӕ хъеллаугӕнӕны саразынӕн амӕлттӕ ссардтой. Районы сӕргълӕууӕг Туккаты Рустам уыцы хъуыддагӕн радих кодта 30 000 сомы, фӕрӕзы ӕмбис та хъӕуккӕгтӕ сӕхӕдӕг ӕрӕмбырд кодтой. Арӕзтадон куыстыты архайдтой къухӕй рӕвдз чи у, уыцы урсдойнӕгтӕ. Махӕн нӕ бон ӕппӕт нывтӕ равдисыны фадат нӕй, фӕлӕ куыстытӕ иу мӕйы бӕрц бацахстой. Ӕмӕ ма бакӕсут, Къора Урсдоны кӕстӕртӕн цы бӕрӕгбон сарӕзтой, еумӕ. Ныртӕккӕ ацы бынат у сывӕллӕттӕн сӕ уарзондӕр. Афтӕ хъӕппӕрисджын адӕм сӕхӕдӕг аивдӕрмӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр кӕнынц сӕ хъӕу. Зӕгъдзынӕн ма, ӕмӕ дзы уымӕй размӕ та футболон фӕз дӕр сарӕзтой. Уӕдӕ Хъӕдгӕрон сбӕрӕг кодта йӕ дыууын азы юбилей. Тарскӕйы сывӕллӕтты музыкалон ансамбль та йӕхи цӕттӕ кӕны гастрольтӕм. Уӕвгӕ Хъӕдгӕронмӕ Тарскӕйыл а изӕр ӕрдзурдзыстӕм бӕстондӕрӕй. Дыууынӕм ӕнусы райдайӕны Ирыстоны стырдӕр хъӕутӕй иуыл нымад уыди Хъӕдгӕрон. Уыд рӕстӕгмӕ дзы цард 4000 адӕймагмӕ ввахс, фӕлӕ цӕмӕй ахӕм ахадгӕ цӕрӕн пункт суа, уый тыххӕй бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой йӕ цӕрджытӕ. Хъӕуы истори 1824 азы райдыдта. Уӕд Куырттаты комӕй быдырмӕ раивтой 12 хӕдзары. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ хабӕрттӕ ӕрцыд хъӕуккӕгтыл, куыд Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕ уӕвгӕйӕ, афтӕ ӕвдисӕнтӕ ӕмӕ архайджытӕ уыдысты бӕрӕг историон цаутӕн. Абон Хъӕдгӕроны цӕры 3000 адӕймагӕй фылдӕр, фӕлӕ кӕд цард алыхуызон кодта, уӕддӕр бынӕттон адӕм сӕ хъӕуыл иузӕрдионӕй баззадысты. Знон та сбӕрӕг кодтой сӕ хъӕуы 200 азы юбилей. Абон нӕ студимӕ Ӕрыдон районӕй фӕхуыдтам уазӕджы. Уӕвгӕ нын иу йеддӕмӕ нӕу, хъӕдгӕройнаг Гуыриаты Барисы. Барис, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз, Ида. Барис, Хӕрзаг изӕртӕ кӕнӕт, Хуыцауы уазӕг ут. Бузныг ӕмӕ уӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Зноныл дзырдтам, ӕвдисгӕ дӕр ӕй кодтам, абон та нӕ бафӕндыди бӕлвырддӕр аныхас кӕнын ууыл. Фӕлӕ мӕм иу фарсти Барис, ӕмӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарст нӕ телевизормӕ кӕстӕн дӕр сывзӕрди. Хъӕдгӕрон кӕд ахӕм стыр номдзыд ӕмӕ дзырддзӕугӕ адӕмӕй йӕ тӕккӕ дзаг у, 3000 адӕймагӕй фылдӕр, уӕд иу адӕймаг йеддӕмӕ цӕуылнӕ ӕрбацыди махӕн нӕ студимӕ? Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, иу хъӕды хъӕдӕй уыди зӕронд лӕг мӕн цыди Ӕрдомӕ фӕсидтис мӕ хицаумӕ бацыди, мӕ афтӕ зӕгъ хицау, ердӕм дӕуӕй хуыздӕр кӕй рарвыстаиккой нӕ уыди. Мӕ дам, уыди, фӕлӕ дам, уыдон хуыздӕртӕм ацыдысты. Так что Хуыздӕртӕ та хуыздӕртӕ ма цыдысты. Мӕ цыма чи сты уыцы хуыздӕртӕ мӕ республикон телеуынынадмӕ Хъӕдгӕрон ӕрбарвыста иу адӕймаджы. Ничего. На, гуыццыл ахъуыдыйаг хъуыддаг дӕр у. Хъӕуыл 200 азы сыххӕсти. Мах сӕ хонӕм республикон телеуынынадмӕ ӕмӕ сӕ ӕрбацӕуӕг нӕ фӕци. Фӕлӕ Барис, дӕуӕн стыр бузныг. Дывӕццӕгӕн се ппӕты номӕй дӕр дзурдзынӕ хъӕдгӕроныл. О, хорз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ хъӕдгӕрон историйӕ куы райдайӕм уӕд нӕ афтӕ зӕгъӕн, цыма 1034 азы райдыдта йӕ истори, иннӕтӕ та хъӕдгӕроны равзӕрд бӕттынц 1067 азимӕ. Уый цӕимӕ баст у уыцы хъуыддаг? Именно хъӕдгӕрон цардысты уыцы уый уыди хъӕды кӕрон. Именно да действительно пыхс уыди хъӕдгӕрон уырдыгӕй байтам. Йӕ ном дӕр ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ афтӕ цыди. Мин стӕсы 824 24 азы ралыгъдысты уырдӕм. В основном ралыгъдысты Куырттаты комӕй. Цӕджы уым цардысты Тебиатӕ, Хӕутатӕ, Хуытъинатӕ, Гуыриатӕ. Гуыриатӕй дзы стӕс хӕдзары уыдис, стӕс фыццаг бирӕ уыд. Хъӕдгӕрон уыдымӕ Беджызтӕй, Ӕгкацатӕ, ну, афтӕ уыцы рӕстӕг бирӕ ралысы. Мамыр сӕ иутӕ дзы созӕтӕ цардысты донбыл, уӕлӕрдыгӕй, иннӕтӕ хъӕуы цардысты. Ме афтӕмӕй уым куыстой ӕмӕ цардысты афтӕ. Ӕнӕуи дзы куы зӕгъын, бирӕ адӕм уыдис уыцы рӕстӕг мӕнӕ. Уымӕй фӕстӕмӕ лидзын байдыдтой Хъӕдгӕронмӕ ӕмӕ уыдысты тынг бирӕ. Вообще дӕр район аразынмӕ хъавыдысты Хъӕдгӕроны. Фӕлӕ сӕ тыххӕй нал ссарӕзтой, ӕндӕр махӕй фылдӕр никуы уыди. Ӕрдон дӕр мах бӕрц нӕ цардис. Йӕ тӕккӕ уым цас царди, уый бӕрц. Ӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ уый цӕгӕйдӕр афтӕ уыди, ӕмӕ зӕгъгӕ, фыццаг кӕм ӕрбынат кодтой, уый уыди тынг цъымара ӕмӕ хъӕдджын бынат. Уыди, уыди. Ӕмӕ сӕ бафӕндыди ӕндӕр ранмӕ ацӕуын. Мӕнӕ ныртӕккӕ хъӕдгӕрон кӕм и, уым. Уырдӕм. Ӕмӕ зӕгъынц, фӕстагдӕр ныффыстой Терчы областы хицауадмӕ. Уыди ахӕм хъуыддаг, Уыди, уыди, ныффыстой. Мӕ куыд рауади? Ссыгъдӕг ӕй кодтой, уым корчеват кодтой. Мӕ фыддӕр уым куыстӕсты корчев хуыдтой, цъыхыр йӕ хуыдтой. Ӕмӕ йӕ иуылдӕр ныссыгъдӕг кодтой. Сӕ бон цы уыди, уыцы рӕстӕг трактортӕ дӕр мӕнӕ уый дӕр куыстам, йӕ хуымтӕ кодтой, ӕмӕ афтӕмӕй кусын байдыдтой уымӕ гӕсгӕ. Уыди афтӕ. Ну, уыдис афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ иутӕ йедмӕ слыгъдысты, куы зӕгъын, рассветмӕ дӕр ралыгъдысты. Рассветырдыгӕй дӕр цардысты, фыццаг сты, та фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхтысты. Уже сыгъдӕг кӕнын куы байдыдтой, мӕн куы базыдысты, уӕд фӕстӕмӕ цӕуын байдыдтой, иутӕ ӕрбалыгъдысты. Мӕ афтӕмӕй стылдӕр кӕнын байдыдта. Ӕмӕ йӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ мӕнӕ уыцы фыстӕг куы арвыстой Терчы областы хицауадмӕ, нӕ, ӕмӕ, дам, сӕ бар ракуырдтой, уый уыди 1066 ӕви ӕвдӕм азы, ӕмӕ, дам, нын бар раттут, мӕ мах ӕндӕр ранмӕ рацӕуӕм, мӕнӕ фыццаг кӕм ӕрцардысты, уыцы бынатӕй. О, ныртӕккӕ кӕм и Хъӕдгӕрон, йе уырдӕм рацыдысты. Йе уый фӕстӕ дыууын цыппӕрӕм азы дыууын цыппӕрӕм азӕй йе 60 ӕвдӕм азмӕ хъизӕмӕрттӕ фӕкодтой мӕнӕ уыцы ӕвзӕр бынаты, хъӕдджыны мӕ цъымара кӕм уыди, уым. Мӕ рацыдысты, уый фӕстӕ мӕ рцардысты ныр хъӕдгӕрон кӕм и, Ӕмӕ йеуӕд ууыл цард фӕхӕцыди. Уӕдӕ кусын байдыдтой адӕм зӕхх иууылдӕр зӕххы тыххӕй ралыгъдысты в раздӕр уым кабардинӕгтӕ цардысты ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ куыддӕр радтой мӕ хъӕдгӕрон царды иуынмӕ цӕрын байдыдтой. Ӕмӕ ма афтӕ дӕр зӕгъынц, Барис, уый ӕцӕг у цыма хистӕртӕ цы фӕзӕгъынц ер, ӕмӕ зӕгъгӕ, мӕнӕ дӕхӕдӕг загътай, кӕсгӕттӕ дӕр-иу уыдон дӕр уыцы зӕххытӕм сӕ цӕст дардтой, стӕй ма хъазахъхъӕгтӕ дӕр уым цардысты, ӕмӕ зӕгъгӕ, сӕ нӕ уагътой ӕнцад цӕрын, мӕ ма сӕ уый дӕр тыхсын кодта. О, уыдон дӕр сӕ тынг хъыгдардтой, мӕнӕ кӕсӕг дӕр сӕ тынг хъыгдардтой, сӕ фос дӕр сын давтой, нӕ уый дӕр сын ну, тучынтӕ дӕр бирӕ уыдис, тынг бирӕ кӕсӕгимӕ. Ӕмӕ нӕ уый та уӕ хистӕртӕ цы зӕгъынц, мӕнӕ бынат-иу куы кодтой, уӕд уыцы хабӕрттӕ куыд цыдысты, куыд куыстой, ӕхсӕвӕй-бонӕй куыд тухӕнтӕ кодтой, ӕвӕццӕгӕн уыдон цымыдисаг хабӕрттӕ уыдысты. Ну, мӕнӕ куы зӕгъын, уыдис, куыстой кӕстӕртӕ дӕр, стӕй нӕ дӕр скъоладзаутӕ дӕр, ӕхсӕвӕттӕ дӕр уыдис иу. Уӕд скъоладзаутӕ кӕд нӕма уыди? Нырма махӕн уыдысӕм усы кой кӕнынмӕ. Куыстой афтӕ, тухӕн кодтой мӕгуыр. Сӕ бон зыдтой мӕ, нӕ кусгӕ дӕр кӕм уыди, уыдӕ. Ерма иу ахӕм цымыдисаг цауылдӕр сымбӕлдыстӕм ӕмӕ зӕгъынц, 1000 890 азы, уый нырма нырма раджы-раджы раст революцийы агъоммӕ дӕр, хъӕдгӕройнӕгтӕ ацыдысты гастрольты Европӕмӕ. Куыд сын бантысти уыцы хъуыддаг та, стӕй цӕмӕй басгуыхтысты? Уыдон тынг басгуыхтысты. Ам дӕр Мӕскуыйы дӕр, ам дӕр Ленинград дӕр Бокоты Султан организовать кодта. Фӕлӕ дын мӕмӕ гӕсгӕ нырыккон дугмӕ ацыдтӕ, нӕ? Фӕлӕ дын ӕз та дзурын 1890 аз, уый ома нудӕсӕм ӕнусы кӕрон. Йе уыцы хабӕрттӕ хъӕдгӕройнӕгтӕ зонынц ӕмӕ ма раст Европӕмӕ дӕр. Уӕд Ирыстонӕй чи цыдаид Европӕмӕ мӕндӕр хабӕрттӕм, фӕлӕ кӕсыс, нудӕсӕм ӕнусы кӕрон хъӕдгӕройнӕгтӕ бавдӕлдысты, ӕвӕццӕгӕн нӕ зонын, кафгӕ кодтой, заргӕ, цавӕр гастрольтӕ ацыдысты, уый, ӕвӕццӕгӕн, хистӕртӕ хорз зонынц. Ды ницы рыхъуыстай уый тыххӕй? Мӕ Султани мӕ это жена факультеты уыдысты. Хъӕутӕ Гуыбететы, иууылдӕр сырӕзты. Уыдон Советон Цӕдисы хабӕрттӕ сты. Уыдон цыдысты, уыдон Европӕйы дӕр, Берлин дӕр систы, Америкӕйы дӕр, ӕндӕртӕ. Бирӕ уыдысты уыдон. Уӕд хорз, уӕд рахизӕм ныры цаутӕм хӕстӕгдӕр, нудӕсӕм ӕнус ныууадзӕм, бамбӕрстам ӕй, уӕддӕр хъӕдгӕрон уӕддӕр ӕвзыгъд кӕй уыдысты, уый. Бӕргӕ се взыгъддзинад ам студийы куы равдыстаиккой, уӕд уымӕй хуыздӕр уыдаид, фӕлӕ уӕддӕр. Иу ахӕм цымыдисаг цау. 1959 азы, зӕгъынц, Хрущев Хъӕдгӕронмӕ ӕрӕрвыста телеграммӕ. Телеграммӕ, о. Кӕмӕн? Уый мӕнӕ студенческий бригад уый скъолайы. Уыдис иу 5 километры хъӕуӕй дӕр, уым уыдис бригад ӕмӕ бригады уыдис двухэтажный хӕдзар уыдис. Мӕ уым цард, мӕн дзы мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн уыцы ученический бригады. Мӕ уым куыстам ӕхсӕвӕй ӕхсӕв дӕр уым уыдыстӕм къуыри-иу къуыри-иу ӕнӕхъӕн къуыритеттӕ-иу фестӕм. Мӕ цыдысты сӕ хӕдзӕрттӕм, фӕлӕ куыстам тынг куыстой. Иу студентки, стӕй Мӕскуытеттӕм цыдысты, рыстой сӕ сӕ хорз куысты тыххӕй айхъуысти. Ома колхозы куыстат, афтӕмӕй? Колхоз, афтӕмӕй уым куысти, колхоз куысти. Уым скъоладзаутӕ, до иуӕндӕсӕм къласы уыдтӕ, дӕсӕм къласы уыдӕттӕ куысти иууылдӕр. Мӕ сын уый тыххӕй уыцы писмотитӕ сӕрдысты благодарноститӕ. Стӕй арӕх уыдысты Мӕскуытеты куысты фӕдыл аздысты. Уырдыгӕй сӕ акодтой сӕ хорз куысты тыххӕй. Ма сӕ куыстат, афтӕ зӕгъыс, дӕхӕдӕг дӕр дзы уыдтӕ? О, над хорз ӕфтам, гӕнтыдтам, гӕнт уыгътам, карстам, ерыстам Загацерномӕ дӕр, стӕй надхор куыст кодтам в основном рувгӕ, скъоладзаутӕн. Ма зӕгъ, уӕд уын цавӕрдӕр исты мызд фыстой скъоладзаутӕн, виноуи уӕхи хъӕппӕрисы? Чи цы фыста, скъоладзаутӕн ницы фыстой. Просто хӕргӕтетӕ кодтам иумӕ фидгӕ ницы кодтам, никуы райстон мах сӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уӕд цӕдисы нысан афтӕ уыди, ӕмӕ слӕууын кӕнӕм нӕ къӕхтыл нӕ бӕстӕ. Афтӕ, афтӕ. Хъӕды раззагдӕр курдиат уый уыдис, цӕмӕй хъӕдгӕрон йӕхиуыл схӕца ӕмӕ раззагдӕр хъӕутӕ рацӕуа, стӕй кусынмӕ дӕр ӕнӕзивӕг адӕм сты. Тынг тӕккӕ дӕр афтӕ сты, мӕ уӕддӕр афтӕ ну тынг хиуылхӕц, стӕй кӕрӕдзи тынг уарзтой, кӕрӕдзийӕн аргъ кодтой ӕмӕ кӕрӕдзимӕ кастысты. Раздӕр тынгдӕр ӕмӕ фылдӕр? О, раздӕр тынгдӕр сты, кӕрӕдзимӕ нувыддӕр. Афтӕ уыди мӕ ӕхсӕв дыууадӕсмӕ дӕр уынгты зарыдысты, кафыдысты. Афтӕ тӕккӕ мӕнӕ нал и ахӕм тетӕн дӕр, постоянно дӕр тигътӕ заргӕ кодтой лӕппутӕ дӕр, кафджытӕ дӕр, нӕ дӕр. Мӕнӕ чындзӕхсӕвтӕ дӕр уыдысты, дыууӕ хатты хъӕлдзӕгдӕр мӕттӕ. Тӕккӕ уже чындзӕхсӕвтӕ дӕр нал кӕнынц хъӕутӕ. Ну, уымӕн сӕрмагонд, ныртӕккӕ уымӕн сӕрмагонд аххосӕгтӕ и, мӕ уый тыххӕй, фӕлӕ нӕ уый та диссаг у. Раздӕр адӕм мӕгуырдӕр цард кодтой. Мӕн увыддӕр уымӕн. О, фӕлӕ хъӕлдзӕгдӕр уымӕ ӕхца адӕмы сафгӕ кӕны? Уый, конечно, адӕймаджы ӕндӕрхуызон кӕны адӕймаг. Ер мӕнӕ, допустим, уымӕй дӕр райсгӕ цылартмӕ адӕм тынгдӕр ӕмбырд. Хӕстӕгдӕр нӕ бацӕуынц, арт куы фӕсудзы, уӕд къухтӕ батавынц хӕстӕг. Суд арт тынг куы ссудзы, уӕд апырх вӕййынц, адард вӕййынц. Ерӕй дӕр афтӕ у. Уже хъӕздыг кӕнын байдайынц тӕккӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи бон у чызг арвитын дӕр, чындз схӕссын дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Ничи никому кӕны, стӕй дын ничи афтӕ основном бакусдзӕн. Кӕмӕ раздӕр куыд фӕкаст хӕдзӕрттӕ кодтой, уӕд-иу зиу акодтой, мӕ хӕдзармӕ дӕр скодтой, фӕкастысты, кӕд кусӕттӕ ничи у. Знон бӕрӕгбон ацыди, Барис, ӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕ хизӕрдӕмӕ тынгдӕр цы фӕцыди, дӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс и? Тынг организованный уыди, тынг ӕй бацӕттӕ кодтой, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, чидӕриддӕр фыдӕбон лӕггад кодта, уыдон цӕрӕнбон бирӕ уӕд, суанг байдай хъӕуыхицауӕй, иууылдӕр дӕр Аситы Сергей дӕр сын тынг баххуыс кодта, мӕнӕ дӕргъдон кӕмӕй уый, ӕмӕ тынг рӕсугъдмӕ, тынг хорз кодтой, ӕмӕ артисттӕ дӕр цыдысты иууылдӕр горӕтӕй. Тынг концерттӕ тынг. Иугӕр бӕрӕгбоныл ӕрдзырдтам, уӕд мӕ фӕнды равдисын нӕ видеоӕрмӕг. Нӕ уацхӕссӕг Сорӕт Ангелина ацыди Хъӕдгӕронмӕ, мӕнӕ уый ӕркасти, адӕм сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый, стӕй ӕмткӕй Хъӕдгӕроны цы хабӕрттӕ ӕмӕ куыд цӕры, уый фена. Цы йын дзы рауад, уымӕ бакӕсӕм, хорзӕхӕй фӕстӕ-фӕстӕмӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм. Хъӕдгӕрон у Ирыстоны рагондӕр ӕмӕ стырдӕр хъӕутӕй иу. Ацы азы сӕвзӕрд у 200 азы ӕххӕст кӕны. Йӕ цӕрджытӕм сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой. Хъӕдгӕрон фыццаг ралыгъди Фыййаджы былӕй. Зӕронд Хъӕдгӕрон уый хуыдтой ӕмӕ уырдыгӕй ралыгъди. Ме рмӕнӕ цыппар ӕмӕ 200 азы ӕххӕст кӕнӕм ӕмӕ отмечат кӕнӕм. Хъӕуы ис 800 хӕдзары. Цӕргӕ та дзы кӕны 3075 адӕймаджы. Кӕрӕдзиуыл тынг ӕнувыд сты. Искӕмӕ фӕкӕсын куы фӕхъӕуы, уӕд ӕгас хъӕу дӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ вӕййы. Сӕ цин ӕмӕ сӕ зындзинад дӕр иумӕйаг у. Сӕрбӕрзонд сты хъӕдгӕройнӕгтӕ, хӕларӕй кӕй цӕрынц, уымӕй. Хӕйрӕг дӕр алы хӕдзар дӕр, алы хъӕубӕстӕ дӕр йӕ адӕмӕй фидауы. Мамсыры тынг диссаджы фӕрнджын ӕмӕ кадджын адӕм Хъӕдгӕроны. Уӕлдай райгонд сӕ фӕсивӕдӕй сты. Ӕрыгӕттӕ истори хорз зонынц. Хистӕртӕй зонынц, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ ардыгӕй мин адӕймагӕй фылдӕр ацыд, ӕмӕ зӕгъынц, Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ ам кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыдысты. 2002 фыццӕгӕм азы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци куы райдыдта, уӕд хӕцынхъом лӕппутӕ сӕ хъарм хӕдзӕрттӕ ныууагътой ӕмӕ хӕсты быдырмӕ ацыдысты. Номӕй-номмӕ сӕ нӕ дзурдзынӕн, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ дзы хъӕдгӕронӕй ис 15 лӕппуйы бӕрц, кӕцытӕ хӕцынц ӕмӕ дзы фӕмарди дзы цыппар лӕппуйы. Йӕ хӕстӕ тынмӕ чи ацыд ӕмӕ йӕ хӕдзарыл чи нал сӕмбӕлыд, уыдоны хсӕн Лазарты Таймураз. Цыдис ыл 37 азы. Баззади йын дыууӕ сывӕллоны. Хъӕуы цӕрджытӕй йӕ бинонты рохуаты нӕ уадзынц. Сӕ бон цӕмӕй вӕййы, уымӕй сын сӕ къух фӕрогдӕр кӕнынц. Бигъуылаты Юриккимӕ Иосиф рахастам решени иумӕ ӕмӕ йын ед скодтам доска йӕ хӕдзары едыл. Ӕмӕ бирӕ адӕм ӕрбацыди уырдӕм, Уататы Зелим. Зелим уыди вообще дӕр уым куыд тынг, тынг нӕм чи фӕкасти республикӕйы, ахӕм адӕймаг. Хъӕдгӕрон йӕ хъайтартӕн кад кӕнын зоны. Уымӕн ӕвдисӕн хъӕуы астӕу цы хъӕбатыр талийӕ бакодтой, уый. Сӕвӕрдтой дзы алы азты тохы быдырты ӕфсӕддон сгуыхтдзинӕдтӕ чи равдыста, уыдоны бюстытӕ. Ирыстоны стӕм рӕтты ис ахӕм кады бынӕттӕ. Уӕдӕ амы цӕрӕг адӕм зонынц фӕллой кӕнын дӕр. Куыстхъом фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр хай зӕххы куыст кӕнынц. Уалдзӕг цы бакусай, зымӕг уый хӕрдзынӕ, зӕгъынц хъӕуы цӕрджытӕ. Ис нӕм калибровочный завод, уым дӕр кусынц, маслобойни. Уым та архайынц, зӕхкуыстытӕ кӕнынц, фос дарынц бирӕтӕ. Гранттӕ райстой ӕмӕ фоскуыст дӕр бирӕ адӕм кӕнынц. Хъӕдгӕроны ис лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр. Ӕппӕтӕй тынгдӕр адӕмы хъыгдары доны хабар. Цыппар азы размӕ сын сӕ доны хӕтӕлтӕ баивтой, фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ фӕрӕстмӕ сты. Ныртӕккӕ администрацийы сӕргълӕууӕг архайы доны хабар схорз кӕныныл. Фӕлӕ бакусын ӕрмӕст ууыл нӕ хъӕуы. Главный фӕндагыл тротуар нӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц асфальтыл мӕ машинӕтӕ ратӕх-батӕх кӕнынц мӕ фыдбылызӕн бирӕ нӕ хъӕуы мӕн уыцы хабар и фыццаджыдӕр тротуар. Ацы фарстатӕ иуварсгонд куы рцӕуой, уӕд цӕрджытӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Ӕмӕ Огъуаты Михаил куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый уыдзӕн тагъд рӕстӕджы. Сорӕт Ангелина Бызыккаты Алана Тыджыты Марианӕ сӕрмагондӕй равдыст Комӕй-коммӕйӕн. Барис, бакастыстӕм нӕ ацы ӕрмӕгмӕ ӕмӕ уӕд кӕронӕй райдайӕм, цӕмӕй нӕ рох ма кӕной, уый тыххӕй. Мӕнӕ загътой, зӕгъгӕ, хъӕдгӕроны ӕппӕт риссагдӕр фарстатӕ сты уый, къахвӕндаг дзы кӕй нӕй, уый ӕмӕ сывӕллӕттӕн. Тротуартӕ нӕй, уый зӕмӕй бон айразмӕ дӕр ма уыдис Ӕрыдоны хицауадӕн. Уыдон дӕр загътон, мӕнӕ хоймӕ главный дӕр хъуыдтӕ, не сывӕллӕттӕ. Ну, тӕккӕ цас машинӕтимӕ стӕхтӕ кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, сывӕллоттӕ уым семӕ ноджы КАМАЗ сӕ сывӕрдтой. Мы сывӕллон рахизын хъӕуы КАМАЗмӕ центральный фӕндагмӕ рахизын. Тынг уый тыххӕй тынг ӕвзӕр у. Ӕнӕмӕнгӕй кӕнын хъӕуы фарста, уый нӕ дызӕрдыг у. Иннӕ хъуыддаг та ма у доны фарста. Нӕ уый хъуыды кӕнӕм ӕмӕ загътой, ӕмӕ цин кодтам мах дӕр хъӕдгӕройнӕгтимӕ, уый уыди мӕмӕ гӕсгӕ фарон. Ног доны хӕтӕлтӕ уын сывӕрдтой, фӕлӕ дзы уӕддӕр кӕцыдӕр уынгты ӕвзӕр цӕуынц. Сымахӕн уӕхимӕ куыд цӕуы дон? Махмӕ хорз цӕуы. Мах хъӕуы кӕрон цӕрӕм, махмӕ хорз цӕуы, фӕлӕ мӕнӕ хъӕухицау тынг архайы, уыдӕтты бон дӕр скодта подключиться скодта иу уынгӕй иннӕ сӕрты иннӕтимӕ, цӕмӕй алкӕмӕ дӕр давление иухуызон уа, уый тыххӕй. Тынг архайы хъӕухицау дӕр. Се нӕуи дӕр адӕм дӕр сӕхӕдӕг дӕр кӕнынц. Видимо, кӕмӕндӕрты йӕ бон скӕнын Уӕддӕр ма нӕй, нӕ? Кӕмӕндӕрты нӕ фаг кӕны уӕддӕр. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй хъӕуы районы администраци дӕр уыцы хъуыддаг зоны. Мах дӕр та нӕ хъус ӕрдардзыстӕм уымӕ, ӕмӕ та бафӕрсын дӕр ӕмбӕлдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, хицауады дарддӕр ацы хъуыддагӕн куыд кӕндзыстӕм, йе уый тыххӕй. Ныр сындӕггай рахизӕм, ӕвӕццӕгӕн, хъӕбатырты кой скодтам, нӕ видеоӕрмӕджы дӕр ӕй равдыстам, ӕмӕ зӕгъынц, фыццаг хатт сӕ хъӕбатыртыл зарӕг хъӕдгӕройнӕгтӕ скодтой. Мӕ кӕй тыххӕй уыди, уый зоныс, Барис? Мӕнӕ Кӕуыл скодтой зарӕгой? Хъалӕгаты фондз ӕфсымӕры тыххӕй уыдон. Мӕ даже иууылдӕр Агуыбейӕн чи йӕ зарыди, уыдон иууылдӕр Бокойы Солтанӕй ныффыста, по-моему. Мӕ ссыдысты ӕмӕ кӕрты фыццаг хатт азарыдысты Хангуасӕйы раз. Сӕ мад, Ӕмӕ уымӕй аззардысты ӕппӕт фыццагдӕр йӕ цуры. Ну, йе дӕр зарынц, ну. Мама сын фыд уыди ӕви Хангуаша иунӕгӕй баззади? Иунӕгӕй баззади Хангуаша. Хангуаша фыццагдӕр куы райста сау телеграммӕ мӕнӕ дӕ ахицӕн дӕ фыццаг. Уӕд куыд ӕрбадти хъӕуы дуармӕ, Афтӕ мидӕмӕ нал бази. Фӕстагмӕ нӕ фӕстаг лӕппу командо не хӕсгӕ дӕр нал бакодтой, нал ӕм бауӕндыди фӕстӕ бахӕссын фӕндзӕм дӕр амард зӕгъгӕ. Мӕ йӕхӕдӕг дӕр мӕгуыр амарди уӕд. Ма кӕцы аз амарди цымӕ? Ме тусы нӕ хъуыды кӕнын. О, хӕст фӕстӕ уыдаид Хӕсты фӕстӕ уыди, о, хӕст фӕстӕ уыди. Уый тынг уӕззау хабар у. Тынг уӕззау, уый действительно Хангуашин. Мӕнӕ памятник, мӕнӕ вечный памятник чи, уый дӕр Хангуаша ссыгъта. Ардӕм скодтой ӕмӕ его судзын кодтой. И вот дӕр, по-моему, Хрущев, на, Хрущев рӕстӕг уыди, по-моему. Диссаджы хабӕрттӕ. Стӕй ма афтӕ дӕр зӕгъынц, цыма йеуӕд хъӕдгӕройнӕгтӕ мӕнӕ сӕ Хъалӕгаты ӕфсымӕртыл зарӕг куы скодтой, уӕд зӕгъынц иннӕ хъӕутӕ дӕр йеуӕд сымах фӕстӕ райдыдтой зарджытӕ кӕнын, уый дӕр цӕгӕйдӕр цыма афтӕ у. Ну, байдтой уыдон дӕр, алкӕмӕн дӕр хъӕбатыр кадджын у. Алчидӕр зарӕг кодта, фӕлӕ мах хъӕу та Бокоты Солтан организовать скодта. Уый йӕхи хуызӕн ветерантӕ чи сты, кӕимӕ хӕсты, кӕимӕ уыди, уыдон ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ сӕ зарӕг сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй се ппӕт дӕр бирӕтӕ. Барис, ныртӕккӕ мах нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын уыцы нывтӕ равдисой. Уӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы къамтӕй зӕгъӕм, нӕ? Уыцы къамтӕ сты, уым. Ирадон сты, хӕсты чи архайдта, уыдон иууылдӕр хъӕдгӕройнӕгтӕ. Иууылдӕр уыдон, уыдон сты. Ды ма сӕ искӕй хъуыды кӕныс? Куы се ппӕт дӕр хъуыды кӕны уыдон. Уый та мӕнӕ сты хӕсты быдыры хъӕдгӕройнӕгтӕн сӕ фырттӕ кӕмӕн фӕзиан сты, уыцы мадӕлты къам уыди рдӕбон та. Адон се ппӕт дӕр хъуыды кӕнынц уыдон. Ер, мӕнӕ ныртӕккӕ кӕй уынӕм, уыцы адӕмӕй конд уыди ансамбль. Ма цавӕр зарджытӕ кодтой, стӕй куыд хуынди ансамбль? Ансамбль Бокот Солтан скодта Хъӕдгӕроны ансамбль. Имензӕр Хъӕдгӕроны. А, йӕ ном Хъӕдгӕрон уыди? Хъӕдгӕрон, о. Ӕмӕ куы зӕгъын, кӕм нӕ уыдысты Европӕйӕ, Мӕскуыйӕ, алы рӕттӕм дӕр цыдысты. Даже Берлины дӕр сӕ къамтӕ дӕр алы рӕтты хъӕу дӕр ис сӕ къамтӕ, ӕмӕ сӕ может клубы сты уым, кӕд сӕ исгӕт уым, уымӕ гӕсгӕ. Мӕскуыйы дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, хъӕбатырон зарджытӕ кодтой ӕрмӕстдӕр. Хъӕбатыр зарджытӕ. Куы содтан мӕнӕ ӕртӕккӕ зиан дӕр куы сыстынц, мӕнӕ фӕзӕгъынц, ӕрхъуыды сӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, рухсаг кӕмӕн нӕ кодтой, чи нӕ чи фесӕфт, уыдон адон Солтан бадти, иу цалдӕрӕй бадтысты хисты. Дауратӕм мӕхион Солтан афтӕ зӕгъы, сыстади мӕ, дам, мӕнӕ, зӕгъӕм, рухсаг хос адӕм ӕмӕ немӕ чи уыди мӕ сын рухс кӕмӕн нӕ загътой, ну, кӕмӕ номӕй чи фесӕфти, чи нӕ рабӕрӕг и, ахӕмти, ӕмӕ, дам, сын рухсаг зӕгъӕм, мӕхиот уымӕй байдтой, дзурын, мӕнӕ херонг дӕр уый фӕзӕгъынц. Алы зиан дӕр дзурынц, йӕ бон сты, рухсаг сын фӕзӕгъынц. Уыдонӕй скодтой сой, уыдон. Стӕй хъуыстгонд у уӕ хъӕбатырты аллейӕ дӕр. Уый дӕр у дзурӕг у, ӕмӕ уым ӕфсӕддонтӕ дӕр хъӕбатыр адӕм дзӕвгар рацыди. Гагкаты Алихан дӕр хъӕдгӕройнаг. О, мӕнӕ мӕсхаг уыд Алиханон. Гагкаты Алихан дӕр бирӕ тынг бирӕ хӕхтӕ. Солтан йӕхӕдӕг Агуыбе дӕр хӕцӕг уыди Хӕутаты. Уым чи ме хцатӕ авра авра Иууылдӕр, уыдон уым чи бады, уыдон иууылдӕр сӕ. Барис, уӕддӕр раздӕхӕм нырыккон хъӕдгӕронмӕ. Ӕмӕ мах хъӕдгӕройнӕгты бафарстам, уӕ хъӕу цӕй тыххӕй уарзут, зӕгъгӕ. Емӕ нын цы дзуаппытӕ радтой, цалдӕр адӕймаджы афарстам, уымӕ дӕр байхъусӕм. Табуафси ӕрфарстмӕ бакӕсӕм. Хъӕдгӕрон раппӕлинагӕй цы уӕ хъӕу цӕй тыххӕй уарзут? Хъӕдгӕрон раппӕлинагӕй бирӕ цыдӕртӕ ис. Уымӕн ӕмӕ Хъӕдгӕронмӕ раздӕр хистӕртӕм фӕрсынмӕ цыдысты. Ӕндӕр хъӕутӕй-иу ӕрбацыдысты ӕмӕ бафарстой, кӕд уыдзӕни бӕрӕгбон. Ахӕм хистӕртӕ дзы уыди ӕмӕ хуыздӕр хистӕртӕ никуы уыди Хъӕдгӕроны. Хъӕдгӕронӕй хуыздӕр хъӕу нӕй. Исты хабар куы вӕййы, уӕд нӕ кӕрӕдзийы уӕлхъус ӕрбалӕууӕм, мах хуызӕн центр никӕмӕн. Аив, рӕсугъд. Заз хъӕумӕ цӕугӕ ӕрбакодтон ӕмӕ сӕ мӕ сӕр тынг бӕрзӕндты хӕссын. Мӕхи амондджын хонын, ахӕм хъӕубӕстӕм кӕй ӕрбацыдтӕн, уымӕй. Уӕздан фӕсивӕд дзы кӕй вот. Нырма ирон адӕммӕ цы мбӕлы, уыдон ӕххӕст кӕнынц нӕ фӕсивӕд. Ацы хъӕумӕ ӕрцыдтӕн ӕрыгон чызгӕй. Мӕ тынг бирӕ бауарзтон мӕ хъӕу. Цӕрын ӕм уже 46 азы. Кусгӕ цы хъӕу никуы кодтон, фӕлӕ адӕмы тынг базыдтон. Тынг ӕгъдауджын хъӕу у. Хъӕдгӕрон у Ирыстоны сӕ тӕккӕ хуыздӕр ӕмӕ кадджынтӕй хъӕутӕй иу. Барис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр Хъӕдгӕроны цы адӕм царди, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕмтӕ тагъд нал фӕзындзысты. Се ппӕты кой абон ракӕндзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыйбӕрц ын рӕстӕг уӕвгӕ дӕр нӕй, стӕй сӕ нӕ фӕуыдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, сӕ кой конд. Фӕлӕ ныртӕккӕ ахсджиагдӕр у, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕн сӕ цард хорз уа, ӕмӕ ууыл архайынц хистӕртӕ дӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй ды, Барис, цӕмӕй уӕддӕр цард фӕхуыздӕр уа, уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой Хъӕдгӕроны, уый тыххӕй дӕуӕн ма цы фӕндид, цӕмӕй Хъӕдгӕроны конд ӕрцӕуа? Цыма цӕуыл ма дзы бакусинаг? Къахвӕндӕгтӕ кой скодтам, уыдон кой нал кӕнӕм. Стӕй мӕнӕ молодежь нӕй сын спортзал, школа, спортзалмӕ даже мӕнӕ баскетболӕй кӕмӕй цы уый дӕр дзы нӕй, ницы дзы. Ома сетка кӕй хонынц, уый дӕр? Уый дӕр нӕ, элементарно дзы уый дӕр нӕй. Стӕй кӕм хъазой, мӕнӕ кӕм заниматься кӕной, хъӕбысӕй нӕуи, мӕнӕ ӕрӕджы олимпийский чемпион сси Ваниты Чермен. Албанийӕн хӕцыдис уый. Ӕмӕ чемпион сси. Уый дӕр мӕ хъӕуккаг, уый дӕр доммӕ цыди хъӕбысӕй хӕцынмӕ. Иннӕтӕ ӕртӕккӕ цӕуынц бон лӕууын повороты молодой лӕппутӕ, гыццыл лӕппутӕ, скъоладзаутӕ. Мы кӕдӕм цӕут, мадам, горӕтмӕ цӕмӕ хъӕбысӕй хӕцынмӕ, дам, уым, дам, тренировкӕтӕм уырдӕм цӕуӕм. Йе ахӕм тетек, ӕндӕр хъӕдгӕрон. Мӕ дзы раздӕр уыди ахӕм къорд? Уыди дзы, хъӕдгӕрон уыди спортзал, уыдис, хӕцыдысты. Мӕнӕ мӕхӕдӕг уыцы ран хӕцыдтӕн, скъолайы куы ахуыр кодтон, уыди матӕтӕ дзы уыди скъолайы, уыцы спорт спортивный залы скъолайы. Фӕлӕ тӕккӕ ницыуал и. Ничи архайы, никӕй хъӕуы ӕцӕгӕмӕ гӕсгӕ. Емӕ дӕхӕдӕг раст куы зӕгъыс, цард аивта. Ни ӕндӕр молодежь бирӕ у хъӕдгӕрон. Чи хӕсгӕ кӕн, чи, чи баскетболӕй хъазы, чи ну, алыхуызӕн. Езмӕн ӕндӕр абон дух сӕвӕрдтой, дух дзури хъӕдгӕрон. Мӕхи дӕр дубони адӕм ӕрӕмбырди, бӕхтӕй уадысты, дугъ все. Ну, это хорз, уый сывӕллӕттӕ разӕнгард кӕнынц. Ӕмӕ. Ереуме афтӕ даже хъуыстон мӕ сывӕллӕттӕ ӕз дам бахӕлхӕн, ӕз дам ӕндӕр бӕх Ну, чи бӕх, иннӕ боксӕй чи хӕцы, уый та бацӕудзӕн ӕмӕ ӕз боксировать кӕнын боксӕй. Нӕй дзы ницы дзы ахӕм тедтӕй. Езе уыдис мӕнӕ ӕртӕккӕ куы равдыстой уӕртӕ еде Урсдон Хъарман Сындзыхъӕу скодтой скъоладзауӕттӕн. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг? О, махмӕ дӕр уыдис ахӕм скъолайы скодта Къора Урсдоны хо. Битаров скодта. Ой, загъта ирвӕдыл чызг. Мадам, дам, дыууӕ раны. Скодта уыцы сывӕллӕттӕн качелитӕ, проекттӕ сам алцытӕ ахӕм детский площадка. Барис, иугӕр сывӕллӕттыл сдзырдтам, уӕд уын уӕ рӕвдауӕндон дӕр бабӕрӕг кодта. Зонӕм ӕй, уый дӕр цалцӕггӕнинаг у, уый. Кӕд нӕ камерӕйы цӕст ӕппӕт хабӕрттӕ не рцахста, уӕддӕр цы радзурой рӕвдауӕндоны кусджытӕ, уый уыди, ӕмӕ бакӕсӕм уыцы ӕрмӕгмӕ дӕр табуафси. Раз, два, три, четыре, пять. Четыре. Хъӕдгӕроны ис иунӕг рӕвдауӕндон. Сӕ сабиты йӕм кӕнынц хъӕуы алы кӕрӕттӕй. Ныртӕккӕ дзы кусы ӕхсӕз къорды. Уыдонӕй дыууӕ сты полилингвалон. Чысыл хъӕдгӕройнӕгты дзы ахуыр кӕнынц зарын, кафын, ныв кӕнын, шахмӕттӕй хъазыныл. Хӕдӕгай шахмӕттӕм хъазты цӕстӕй нӕ кӕсынц, фӕлӕ куыд сывӕллӕтты рӕстыгӕнӕнмӕ, афтӕ. Фаронӕй нырмӕ мах райстам федеральную образовательную программу, ӕмӕ дзы уым ис патриотическое воспитание, ӕмӕ иумыл нӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм. Ӕрвымӕй рахӕссӕм тырыса, ӕмӕ хистӕр къорды сывӕллӕттӕ зарынц гимн. Ӕдӕппӕтӕй рӕвдауӕндоны ис 15 педагогон кусӕджы. Уыдонӕй дӕс сты хъомылгӕнджытӕ. Ис дзы логопед ӕмӕ психолог. Зӕрдӕргъӕвдӕй кусынц сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ. Бацӕттӕ сӕ кӕнынц алыхуызон конкурстӕм. Нӕ сывӕллӕттӕ тынг бирӕ архайынц алыхуызон мадзӕлтты. Кӕцыдӕр муниципалон районы ма республикӕйы, кӕцытӕй схӕссынц бирӕ фыццӕгӕм бынӕттӕ. Хъӕдгӕроны рӕвдауӕндон 1970 дыккӕгӕм аз сарӕзтой. Уӕдӕй абонмӕ бындуронӕй иу хатт дӕр никуыма сцалцӕг кодтой. Чи дзы фӕллой кӕны, уыдон ӕм сӕхӕдӕг базилынц. Къултӕ чъырӕй сцӕгъдынц, пъолтӕ сахорынц, фӕлӕ куыстытӕ бирӕ фаг нӕ вӕййынц. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рӕвдауӕндоны ӕдзӕллагдзинад сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадыл дӕр фӕзыны. Къултӕ бынӕй бахордта грибок ӕмӕ йӕ рахъуыды кӕнут, ахӕм сывӕллӕттӕ уым ӕдзухӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рынчын кӕнынц. Уӕдӕ сывӕллонӕн цавӕр воздух хъӕуы, сымах дӕр зонут. Мӕ уым та уый нӕй, кӕд цыфӕнды диссаджы архайд кӕнынц кусджытӕ, уӕддӕр. Ис ахӕм адӕм, рӕвдауӕндонмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы. Йӕ къух кӕмӕн куыд амоны, афтӕ йын ӕххуыс кӕнынц. Хъӕдгӕронӕй рацӕуы Къаситы Сергей, ӕрвылаз сывӕллӕттӕн фӕткъуытӕ ӕрбарвиты. Битарты Вячеслав та сын хъазӕн фӕз скодта. Иумӕ уӕлдай нӕм нӕ нӕ лӕппутӕ, мӕнӕ нӕ цӕрджытӕ, нӕ патронаттӕ тынг сӕ цӕст дарынц. Уыдонӕй сты Демраты Эльбрус, Гутнаты Валик, Хытъинаты Эльбрус. Ныртӕккӕ ис бирӕ сӕрмагонд программӕтӕ. Уыдон фадат дӕттынц бӕстыхӕйттӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Ацы аз Гуытъиаты Людмила афӕлвардзӕн ахӕм мадзалы бацархайын. Йӕ зӕрдӕ дары сӕ рӕвдауӕндонмӕ сын сӕ хъус кӕй ӕрдардзысты, ууыл. Мӕ ацы аз нӕм ӕрлӕууыди ног хицау Багаты Ибрагим, кӕцыдӕр тынг ныфс нын балӕвӕрдта, что тынг бацархайдзыстӕм, ма цӕмӕй бахауӕм государственный программӕмӕ комплексное развитие сельских территорий, ма нӕ сывӕллӕттӕ тагъд рӕстӕджы бацӕудзысты ног бынӕттӕм, ног рӕвдауӕндонмӕ. Иуыл тынг архайдзыстӕм. Уавӕр ма афтӕ иуцасдӕр куы ахӕсса, уӕд уый фыццаджыдӕр зынын райдайдзӕн сабиты ӕнӕниздзинадыл. Фӕндзай азмӕ дзы базӕронд хъармгӕнӕн системӕ, баивинаг сты зӕронд кусӕнгӕрзтӕ. Ӕмӕ ныр рӕвдауӕндоны кусджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иу хорзӕхмӕ, цӕмӕй сывӕллӕтты цӕхӕрадон цалцӕггонд ӕрцӕуа. Сорӕт Ангелинӕ, Бызыккаты Алана, Тыджыты Марьянӕ, сӕрмагондӕй равдыст Комӕй-коммӕйӕн. Гъе афтӕ Барис, ноджыдӕр ма рӕвдауӕндоны сцалцӕг кӕн, уый дӕр ма иу стыр бакусинаг хъуыддаг, фӕлӕ нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Ӕмӕ ма мӕ фӕнды уӕддӕр дӕу бафӕрсын, Барис, цы зӕгъы дӕ зӕрдӕ де мхъӕуккӕгтӕн, дӕ хъӕуӕн иугӕр 200 азы юбилей сыххӕсти, уӕд? Мӕ хъӕуккӕгтӕн цымӕ зӕди сӕ цӕрӕнбон бирӕ Хуыцау уазӕгонд. Уыдонӕн и кӕсӕтӕ, ус кӕсӕтӕ зынидиат куы никуы фенин, Хуыцау сын цы арфӕ ракӕнӕд, сӕм цы хорз хъуыдытӕ сӕм сырӕзын, уыдон се ппӕтӕ сӕ къухы дзӕбӕхы куыд бафтой, Хуыцау сӕ зӕгъӕд. Афтӕмӕй Био, мне детсад дӕр дӕр кӕнинаг сты, действительно. Йӕ пъолтӕ мӕн афтӕ дыууӕрдӕм кӕнынц, бацӕуон дӕр дзы никуы дзы Мӕ дӕттитӕ куыд скӕнӕм, ӕмӕ сӕ къухы куыд бафтой, уым хорз детсад, плавати, бассейнтӕ дзы куыд уа. Сывӕллон хъуамӕ афтӕ уа. Хъом уырдыгӕй ис основание сывӕллон. Фундаменти уый у. Мӕ уырдыгӕй уже хъӕддыхӕй куы рацӕуа, уӕд дӕр алцӕмӕй дӕр хъӕддыхдӕр уыдзӕни. Сӕрызондӕй дӕр, науи дӕр, ӕгъдауӕй дӕр ма алцӕмӕй дӕр. Афтӕмӕй сӕ цӕрӕнбон бирӕ Хуыцау уайӕд. Ӕмбарын дӕ, демӕ разы дӕн, стӕй хъӕуккаг адӕймаджы хъӕуы цӕрын йе уӕд фӕнддзӕни, мӕ дзы фыццагдӕр йӕ сывӕллонӕн Йӕ сывӕллонӕн бынат куы ауы, куы йӕ фид йӕ сомбон уый у, алы хистӕрӕн дӕр мӕ уый кӕстӕрты тыххӕй уый цӕмӕй уыдон. Бузныг дӕуӕн, Барис, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, кӕй аныхас кодтам, уый тыххӕй. Бузныг дӕ цӕрӕнбон бирӕ Хуыцауы уазӕг уӕд, мӕнӕ чи хъуыста абон телеуынадмӕ, уыдон цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Хуыцауы уазӕг ут, Хуыцаумӕ хорздзинадӕй чи уымӕй хайджын куыд уой ӕппӕты. Хуыцауы зӕгъӕд, афтӕмӕй уыцы. Бузныг, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм мах нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ». Тарскӕйы цӕрӕг Деметы Зауыр ӕртӕ размӕ хъӕуы фыццӕгӕм скъолайы байгом кодта ирон национ инструментты ансамбль «Фарн». Республикӕйы сӕ бирӕтӕ базыдтой, уымӕн ӕмӕ ахӕм къордтӕ Ирыстоны стӕм сты, уыимӕ ма сывӕллӕтты къордтӕ. Хицӕн ма кӕнынц уымӕй, ӕмӕ кӕстӕртӕ сӕ ахуыргӕнӕгимӕ музыкалон инструменттӕ сӕхи къухтӕй кӕй кӕнынц, йе уымӕй дӕр. Ныртӕккӕ фӕсивӕд сӕхи цӕттӕ кӕнынц гастрольтӕм. Уӕвгӕ, цасдӕр рӕстӕг сывӕллӕттӕн репетицитӕ нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ Зауыр уыди сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы. Ныр йӕ хӕстӕм ногӕй бавнӕлдта ӕмӕ балӕууыд ӕмӕ аизӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм ансамблыл. Стӕй ма сфӕлдыстадон адӕймаг нӕмгуыты ӕхситт хъусгӕйӕ ӕмӕ мӕлӕты уддзӕф ӕнкъаргӕйӕ ӕппӕты тынгдӕр цӕуыл хъуыды кодта, йе ууыл дӕр. Тарскӕйы скъолайы национ инструментты ансамбль «Фарны» аивадон разамонӕг у нӕ программӕйы уазӕг. Уӕвгӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстад дӕр фендзыстӕм, фӕлӕ уый уыдзӕни чысыл фӕстӕдӕр. Зауыр, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз уӕд. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Зауыр, фӕнды мӕ цӕмӕй райдайын. Ды сахуыр кодтай юристыл, ома юридикон дӕсныйад райстай. Афтӕ уыди? Физико-технический факультет. Физикон-техникон, бахатыр кӕн. Куыд уый та уымӕй диссагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр уыд физикон-техникон дӕсныйад райсӕг, скъолайы музыкалон инструменттӕй цӕгъдыныл балӕууыди ӕмӕ ма сывӕллӕтты дӕр ахуыр кӕныс, ууыл куыд рауади уыцы хъуыддаг? Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ссӕуа, уымӕ рахизы, йӕ зӕрдӕмӕ ссӕуа, уымӕ хъуамӕ рахиза ӕмӕ уыцы куыст кӕна. Ӕмӕ уымӕй дӕр уыцы куыст хорздзинад куы дӕтта, уӕд ӕхсызгон вӕййы, адӕмы куы хъӕуа, уӕд. Мӕ куыд бамбӕрстай ӕмӕ дӕ зӕрдӕ музыкӕмӕ хсайы, уый? Фыццагӕй афтӕ нӕ бамбӕрстон, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ ирон зинон мӕздӕйттӕ ӕрхаудон мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц хорздзинад кӕм ис, уыдон. Мӕ бахаудтӕн, кӕм сарӕзтой, уырдӕм. Иу рухсаугӕ Сослан сарӕзта Мурат Сосланмӕ уырдӕм бастӕн. Арӕх бадтӕн, хорз лӕг уыди семӕ мын ӕхсызгон уыди ныхас кӕнын. Мӕ сабыргай хъӕдӕрмӕгимӕ ахуыр бирӕ хатт ахуырмӕ дӕр нозтдӕн, аспирантурӕйы ахуыр кодтон, мӕ ахуырмӕ дӕр нозтдӕн, мӕ уырдӕм бастӕн, мӕ рӕстӕг уымӕ рыстон. Стӕй фӕзиан ис мӕ йӕ цӕмӕй ӕрхайдта йӕ инструменттӕ хъӕдӕрмӕгимӕ сӕимӕ куыста, уыдон мӕмӕ баззадысты мӕ куыддӕр мӕм худинаг кастис ӕмӕ мӕныл морлау хӕс хӕс мӕм шумо мӕнӕ хӕс уыдис мӕ сӕрӕй сабыргай разын бигъаты тайрму размӕ дӕр бостӕн уый дӕр ноли хъыгагӕн мӕн уый дӕр басамыдта Сослан дӕр мын басамыдта. Стемосам мӕхӕдӕг дӕр физико-технический факультетон ахуыр кодтон ма физикӕ и математикӕ, химимӕ сӕ зонын уыцы предметтӕ ма. Мӕхӕдӕг дӕр стӕртӕ райдыдтон ӕфтауын. Ӕмӕ йӕ хъӕлӕс фӕрӕсугъддӕр, ома уыцы фӕндагыл лӕудтӕн. Раст ӕй бамбӕрстон, ома цӕмӕй инструменттӕ кӕнай музыкалон, уый тыххӕй хъӕуы физикӕ ӕмӕ математикӕ? Физикӕ, математикӕ, хими. Ӕмӕ дзы цӕмӕ хъӕуынц? Йӕ хъӕлӕс амӕй рӕсугъддӕр у. Хъуамӕ адӕймаг хъуыды кӕна, хъӕдырмӕгимӕ куы кусай, куы ӕлыг кӕнай, уӕд ӕй барын хъӕуы, гыццыл чидӕр рӕсугъддӕджы кӕнын хъӕуы, стӕй физикӕй резонанс дӕсӕмӕй хуыздӕр у. Кусын хъӕуы, стӕй ма бирӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ адӕймаг райсы, куыд фӕзӕгъынц, практикӕ куы саразай, уӕд хими дӕр исум лаугтӕ растворителтӕ. Ага, уый бамбӕрстон Ерода. Афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уымӕй размӕ, цалынмӕ Мурат Сосланимӕ нӕ сымбӕлдтӕ, уымӕй размӕ музыкалон инструменттӕ истӕуыл цагътай дӕхӕдӕг? Нӕ, никуы сагътон. Не, адрӕйтты цӕугӕдзӕн. Мӕхӕдӕг уарзын аивад уарзын, культурӕ уарзын мӕзӕн и музыкалон инструментыл сабыргай адӕймаг сахуыр ӕмӕ дала фӕндыр райдыдтон, стӕй хъисын фӕндыр, стӕй дыууадӕстӕнон фӕндыр ма сабыргай сыл. Ер ды дӕ хӕдахуыр музыкант, афтӕ зӕгъӕн и? Куыд зӕгъыс? Хӕдахуыр музыкант, афтӕ зӕгъӕн и, нӕ? Бирӕ ахуыргӕнджытӕ, алкӕмӕн дӕр хӕдахуыр кӕй исхонӕн, уымӕн бирӕ ахуыргӕнджытӕ. Алчидӕр йӕхӕдӕг дӕр йӕхи куыд фӕзӕгъынц, йӕ дӕсныйад фӕхуыздӕр кӕнын райдайы, фӕлӕ ну чидӕр ын босамон, кӕм уый, кӕм уый. Кӕмдӕр музыкалон сӕлдар мыхуыр кодтой, фӕлӕ ахӕм адӕм мыхуыр кодтой, кӕд уын ахуыргӕнджытӕ сты, кӕд уын ансамбльтӕ сты, ӕмӕ сӕм мӕнӕ фӕндырты хабар куыд у, Уый музыкалон хъуыддаг дӕр мӕн афтӕ ссыдис. Уым дӕр ахуыр нӕ кодтон, фӕндыртӕ аразын никуы, хъӕдырмӕгимӕ кусын кӕнын никуы ахуыр кодтон. Хуыцауӕй лӕвӕрд вӕййы цавӕрдӕр курдиат адӕймагӕн ӕмӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, ды аргӕ скодтай. Афтӕ у дӕ бон зӕгъын? Хуыцау, мӕ ды куыд зӕгъыс, Хуыцау дын цыдӕр радта, фӕлӕ хъуамӕ ма уарзай, уӕд куыд нӕ радта, уӕд ӕй хъуамӕ ма фехт кӕнай, аргӕ дӕр бынтон раст нӕ фӕадӕм. Цыдӕр дын дӕ фӕндагыл сӕмбӕлын кодтам мӕ дӕ сӕстӕ куы сӕхгӕнай, мӕ рӕзты куы расай, уӕд фӕстейӕ баззайджи. Фӕлӕ фӕлӕ гыццыл лӕмбынӕг куы ркӕсай, гыццыл куы акусай, фӕндагыл дын сӕрывӕрдта уыимӕ дӕ фӕндагыл, дӕ сӕрды фӕндагыл. Гыццыл хъуамӕ йемӕ сархайӕм, бамбарай дӕ у ӕви нӕу, райӕм дӕ зӕрдӕ ӕви нӕ, куы бамбарай дӕ у, ма исты хорздзинад куы хӕсса, ӕхсызгон дын куы уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ус адӕймаг ус фӕндагыл ныллӕууа. Мӕ ӕрдӕуӕн фылдӕр ӕхсызгондзинад цы хӕссы музыкалон инструменттӕ аразын ӕви сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынмӕ уыдонимӕ кусын цы дын у ӕхсызгондӕр? Мӕнӕ мӕ гыццылтӕ ӕрбацӕуынц, уый размӕ ма уый размӕ дӕр мӕм цыдысты, мӕнӕ хӕстӕг кодтам уый размӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕхсызгон мын у, инструмент куы саразон, музыка, фӕндыр куы саразон, мӕ тынг куы рауайа, ӕмӕ ӕхсызгон дӕр мын ницы вӕййы. Мӕнӕ адӕймаг нисал фӕхъуыды кӕна, фӕлӕ дын ӕй мӕнӕ исчи дынджы куы раппӕла дӕ фӕндырӕй, йӕ хъӕлӕс рӕсугъд куы уый тынг ӕхсызгон у. Фӕлӕ ма уымӕй ӕхсызгондӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ гӕды ныхас не спайда, фӕлӕ гыццыл сывӕллон дӕм куы рбацӕуа ӕмӕ демӕ дын куы ххуыс кӕнай, афтӕмӕй йӕ къухы вӕрдджы фӕндырыл ӕмӕ фӕндыр арӕзт куы рцӕуа, мӕм куы кӕса, мӕ ленгуыстӕ куы рожа, мӕ ма ноджы йын исты коммунӕй мӕ ӕхсызгонӕй куы рбалидза ӕмӕ дын куы ахъӕбыс кӕна, уымӕй ӕхсызгондӕр схъуамӕ йӕ зӕрдӕмӕ куы ссӕуа. Ер уӕ къордыл ӕртӕ йеддӕмӕ нӕ цӕуы, нӕ? Ӕртазмӕ бацӕуы. Ӕртазы. Афтӕмӕй та уӕ фыццаг гастрольтӕй схонӕм, концертӕй схонӕм радтат, цас, цас ыл цыди, уӕд уӕ фыццаг гастрольты куы ацыдыстут, уӕд? Афӕзмӕрдӕг, иуырдӕг аз куы куыстон сабыргай. Фыццаг мӕнӕн мӕ хъуыды дӕр нӕ уыди мӕ ансамбль рауайджын. Мӕнӕн мӕ хъуыды уыди фыццаг ахуыр сӕ кӕнун, фӕндыртӕ аразын ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнун сӕгъдын. Фӕлӕ мӕ хъуыдыйы нӕ уыди ансамбль. Фӕлӕ куырмон бырдысты мӕ иумӕ иу сагъд, дыууӕ сагъд куы кодтам, уӕд нӕ федтой мӕ сӕ фыццаг нӕхи равдыстам нӕ районы, горӕтгӕрон районы Ногиры уыдис ирон ӕгъдауы номыл алы хъӕутӕй зыдысты мӕ ӕвдыстой аивадмӕ. Фыццаг бынат бацахстой. Дыууӕ мӕйы ӕртӕ мӕйы куыстам. Мӕ фыццаг бынат бацахстой. Дыууӕ мӕйы? О, да. Куы куыста адӕймаг Кызыр мӕ куыстмӕ сӕрдӕмӕ сӕ мӕм ӕхсызгон вӕййы, уым вӕййы куысты. Кӕд мӕм къуырин бары цыппор бон куыст, ӕччыз бирӕ хатт вӕййын авд бон дӕр, кӕд мӕм ӕмбӕлы цыппор сахат джон, ӕччы вӕййын иу ӕхсӕз авд сахат. Дӕ куыст дӕ зӕрдӕмӕ куы сӕуа, уымӕй ӕхсызгондӕр си. Уымӕй дӕр же хорздзинад куы дӕттай кӕстӕртӕн, кӕстӕртӕн нӕ сомбонӕн. Ӕмбарын дӕ, о. Нӕ уый та ма цымыдисаг уый у, Зауыр, ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр кӕй фӕцалх сты музыкалон инструменттӕ кӕныныл, йе рдафты зӕгъыс, уый цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ ма уымӕй тынгдӕр сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй куы фӕкусынц, еуӕд сӕ цӕстытӕм сын фӕкӕсыс, мӕнӕ зӕгъ, музыкалон инструмент куы саразынц кӕнӕ куы фӕаразынц, уӕд ӕхсызгондӕр сын цы вӕййы, цӕгъдын ӕви аразын? Дыууӕтӕ дӕр сын ӕхсызгон вӕййы. Дыууӕтӕ дӕр сын ӕхсызгон вӕййы. Аразын дӕр. Адӕймаг исты куы араза ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕг гӕн уый ӕхсызгон куы амонын, уӕд чи араза, уымӕн дӕр ӕхсызгон у. Алчидӕр у дӕтгӕ удӕй удмӕ. Уый сӕхи хъуыды уыди, цӕмӕй инструменттӕ аразын дӕр балӕу, дӕхӕдӕг загътай, хӕлма фӕсивӕд Мӕхи хъуыды уыдис, куыдзӕн. Иу адӕймаг куы араза, уӕд уый хорз у, фӕлӕ дыууӕ, ӕртӕ сӕдӕ адӕймаг куы араза, та уый ноджы хуыздӕр у тыхӕй ма иу адӕймагӕн йӕ сӕр иу хъуыды, чи зоны, иннӕ ноджы фӕрӕсугъддӕр кӕна, фӕхуыздӕр ӕй кӕна. Уым Хорздзинад фылдӕр и, чолдӕр адӕймагӕй иу куыд фӕзынӕн, иу сӕр хорз у фӕдон, дыууӕ сӕр хуыздӕр у. Йе ныссагъгӕ дӕр афтӕ. Уӕд та фылдӕрӕй сӕгъдзысты, фылдӕрӕй ног цыдӕртӕ нын дӕтдзысты ноивылӕн, ног хонгӕтӕ, ног симтӕ, ног зарджытӕ нӕ хъайтартыл. Ма афтӕ дарддӕр, уый та у нӕ сомбон. Зау рӕстӕг тынг тагъд згъоры ӕмӕ нӕ фӕнды уӕддӕр бакӕсын, уӕ ансамбль куыд цӕры ӕмӕ цӕмӕй цӕра йе уыцы ӕрмӕгмӕ. Уый фӕстӕ фӕстӕмӕ нӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм. Табуафси. Ирон фӕндыры фарсына ныххӕццӕ сты кадджытӕ, сыдар аргъӕуттӕ, ӕрхӕццӕ нӕм сты нӕ хъайтарты зарджытӕ. Ӕртыккаг аз Тарскӕйы скъоладзаутӕ фӕсурокты атындзынц сӕ ахуыры бӕстыхайы цы хъисджын инструментты къорд ис, уырдӕм. Ӕвӕлмӕцгӕ, зӕрдӕрадӕй сӕ ахуыр кӕны Деметы Зауыр. Тынг фӕнды ӕрыгон нӕлгоймаджы, цӕмӕй нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, культурӕ, кӕстӕртӕн сӕ туджы, сӕ буары ахъарой. Ай у наивад нӕ культурӕ. Культурӕ куы нӕ уӕд наци дӕр нӕ уыди. Ӕртыккаг аз Демейы фырт разамынд цы музыкалон къордӕн дӕтты, уыдон дыууӕ баисты. Ансамбль сӕрыстырӕй хӕссы ном «Фарн», зӕгъгӕ. Йе сфӕлдыстадимӕ Ирыстоны цӕрджытӕ нырид базонгӕ сты. Зӕгъойты Валерийыл 12 азы цӕуы. Уыдонӕй дыууӕ ӕнӕсцухӕй ахуыр кӕны дыууадӕстӕнон фӕндырыл. Йӕ дӕсныйад къорды архайджытимӕ ӕвдисы нӕ республикӕ ӕмӕ Хуссар Иры алы хъӕуты. Сӕ курдиатджын ахуыргӕнӕджы руаджы бӕстондӕр базыдта йӕ адӕмы истори ӕмӕ культурӕ. Зарынмӕ бацу, кафынмӕ. Цы дзы кӕныс? Ага, просто зӕрдӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуыны? Кӕд Валерияйы къорды фӕлтӕрд архайӕг схонӕн ис, уӕд Багаты Ренат та абон дыккаг хатт райста далафӕндыр. Фидӕны йӕ фӕнды чындзыхсӕвты йӕ аивад ӕвдисын, фӕлӕ уал иттӕг ӕнувыдӕй тырны инструментӕн йӕ хъистыл къух раст ӕвӕрынмӕ. Ренат, сахуыр уӕд нал итдзынӕ ардыгӕй? Цӕудзынӕ? Багаты Рустам ӕмӕ Хъазыбег сӕ сабийӕ бӕллынц спорты бӕрзӕндтӕм. Фӕлӕ ма разӕнгардӕй бавнӕлдтой сӕхи аивады дӕр бавзарынмӕ. Афтид тренировкӕтӕм мӕ нӕ фӕнды, сӕгъдынмӕ дӕр фӕнды. Цавӕр спортмӕ цӕуыс? Ӕмӕ ма. Сывӕллӕттӕй чи дала, чи хъисын, чи та дыууадӕстӕнон фӕндырыл цӕгъдын ахуыр кӕны. Фӕндон кӕмӕ ис, уыдонӕн се ппӕтмӕ инструмент нӕй. Деметы Зауыры хъуыдымӕ уайтагъд ӕрцыд ам ма ӕрмадз дӕр саразын. Скъолайы директор ын феххуыс кодта. Се вджид сын сӕрмагонд кабинет бакодта. Сывӕллӕттӕ уайтагъд фӕцалх сты сӕхицӕн тӕнджын гӕрзтӕ аразыныл дӕр. Цӕмӕй уынуй куд аразгӕ, афтид сӕгъдын нӕ, фӕлӕ цӕмӕй саразын дӕр зонуй. Йе ӕххуыс кӕнын, фӕлӕ йӕ къухӕвӕрд дӕр у, цӕмӕй адджындӕр у йӕ фӕндырӕй. Зауыр йӕхӕдӕг дӕр цалдӕр азы уыцы куыст удуӕлдайӕ кодта. Бауарзын ын ӕй кодтой ӕрмдӕснытӕ Морауты Сослан ӕмӕ Бигъаты Таймураз. Зауыр архайы рагон музыкалон инструменттӕн сӕ хъӕлӕс ӕмӕ сӕ хуыз фӕаивдӕр кӕныныл. Сывӕллӕттимӕ фӕндыртӕ аразгӕйӕ цы ӕрмӕгӕй пайда кӕны, уыдон ӕлхӕны йӕхи хардзӕй. Цӕмӕй сӕ фадӕттӕ фӕхуыздӕр уой, уый тыххӕй та сӕм хъуамӕ амалхъом адӕмӕй узӕлгӕ цӕстдард уа. Музыкалон къорд Фарн райста хуынды гӕххӕттытӕ. Тагъд абалц кӕндзысты Абхази ӕмӕ Мӕскуымӕ. Хорз уаид, ӕмӕ нӕ адӕмы аивады минӕвӕрттӕн ирон хъӕздыг культурӕ хӕрзаив инструменттыл ӕмӕ дарӕсы равдисын куы бантысид. Хуыбылты Жаннӕ, Уалыты Давид, Мелыккаты Алинӕ ӕмӕ Тайсауты Альберт равдыст Комӕй коммӕйӕн. Зауыр, кӕддӕр афтӕ загътай, ӕмӕ адӕймаг йӕ размӕ нысан куы сӕвӕра, уӕд ӕм цӕуын ӕнцон у, зӕгъгӕ. Дӕ размӕ цы нысан сӕвӕрдтай ды ансамбль скӕнын дӕр, уӕвгӕ дӕхӕдӕг загътай, нысангонд дӕр нӕ уыди, фӕлӕ йӕхӕдӕг рауади уыцы хъуыддаг афтӕ. Фӕлӕ цавӕр нысан ӕвӕрдтай ды дӕ размӕ, куы сфӕнд кодтай сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ ацӕуыны, уӕд? Ахӕм хъуыды мӕм дисмӕ ме фсымӕры сӕр удхӕстӕн ӕз сӕрмагонд операци. Адӕймагӕн йӕ сӕрдӕн нысан куы хъыггогӕн ӕй гыццыл ӕндӕр хуызӕн нысан фӕлӕ адӕймагӕн йӕ сӕрды нысан куы фӕндагын куы Кӕм сӕ уӕд нӕй. Хуыцау дӕр йӕ къухты бафтын кӕны ӕмӕ нын чындӕр вӕййы. Зындзинӕдты сӕрты хизын афтид адӕймагӕн нӕ, фӕлӕ нацийӕн дӕр хъуамӕ сын нысантӕ уа. Мӕнӕ иу раздӕр куыд уыди, райсӕм советон рӕстӕг, уӕд сын нысантӕ фонджазмӕ хъуамӕ уый скӕной, фонджазмӕ иумӕ. Уый, уый ӕз хастон адӕмы куы райсӕд, фӕлӕ. Фӕлӕ мӕн то куыстӕн мӕ нысан уыди, цӕмӕй ме фсымӕры сӕр Дӕ ӕфсымӕр уым уыди? Кӕд государӕй ссарун, кӕд ноли, уӕд уӕддӕр ӕй ссарун мӕ ингӕн, о, йӕ зӕххыл. Куыд рауади хъуыддаг? Хуыцау фӕндӕй сордтонӕн, хъыгагӕн, удгасӕй нӕ, фӕлӕ мардӕй йӕ бавӕрдтон. Фӕкастысты мӕм ацы хъуыддаг хӕсты лӕппутимӕ базонгӕ дӕн. Ахӕм уыдон стӕй ме фсымӕртӕ. Уый фӕстӕ Эдуард Уалыты Алан, Уалыты Князев, Олег, Сороченко Иван, Владимир Кузнецов, Лебедев Николай, Сашарама бирӕ уыдоны фӕрцы мӕ нысан сыхӕст кодта. Куы сыздӕхтӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕ, уӕд аргъ кӕнын цӕмӕн райдыдтай? Аргъ кӕнын райдыдтон адӕймагдзинадӕн фылдӕр райдыдтон аргъ кӕнын. Адӕймагдзинадӕн бирӕтӕ зӕгъджысты сӕрдӕн, фӕлӕ уый сӕрмӕ ис адӕймагдзинад, мӕнӕ честь фӕхонынц. Уымӕй уӕлдӕр адӕймагӕн хъуамӕ ма суа нӕдӕр сӕр, нӕдӕр ввахс адӕмы сӕр, нӕдӕр ничи. Адӕймагдзийнадӕй ӕлдар хъуамӕ сордӕмӕ кӕнӕн Отхӕмӕ сорду чебер иннӕ сордта сауджин дорддӕр кӕдӕм ахизӕм ӕмӕ уырдӕм хъуамӕ ахизӕм сӕр дӕ сӕр цӕмӕй мӕн офтӕ нӕ, фӕлӕ мӕн офтӕ чи хъуамӕ хизӕм уыцы сорд. Зауыр, бузныг дӕ хъуыдыты тыххӕй, стӕй де ргом ныхӕсты тыххӕй дӕр. Ныртӕккӕ мах ныхасы бар сындӕггай ратдзыстӕм кӕстӕртӕм. Дӕуӕн дӕ фӕндтӕ дӕ къухы бафтӕнт, гастрольты цӕут, уый зонын ӕмӕ у фӕндаг рӕстмӕ рауайӕд. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, а зӕххыл адӕймагӕн йӕ нысан вӕййы ӕхсӕнадӕн ӕмӕ алыварс адӕмӕн пайда хӕссын. Йӕ бон цӕмӕй у, йе уымӕй. Чидӕр хӕрзад дзул фыцы, чидӕр дзабыртӕ хуыйы, чидӕр рынчынты дзӕбӕх кӕны. Сфӕлдыстадимӕ баст чи у, уыцы адӕм та сӕ зӕрдӕтӕ дзӕбӕх кӕнынц сфӕлдыстадӕй фӕзӕгъынц. Ныртӕккӕ фендзыстут ӕмӕ байхъусдзыстут Тарскӕйы фыццӕгӕм скъолайы национ инструментты ансамбль «Фарн-мӕ». Кӕд сывӕллӕттӕ сты, уӕддӕр сӕхиуыл кусынц, фӕнды сӕ Ирыстоны культурӕ ӕмӕ истори хуыздӕр ӕмбарын ӕмӕ сӕ райгуырӕн хъӕуы ном парахат кӕнын. Уӕдӕ сын ныртӕккӕ дӕттӕм ныхасы бар, зӕгъдзынӕн ма ӕмӕ цы инструменттыл цӕгъддзысты, уыдон конд сты сӕхиимӕ Деметы Зауыры къухӕй. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.